Hola, hoy les voy a enseñar a cómo eliminar el ruido de ambiente de un audio de voz o cualquier otro audio con Audacity. Bien, abrimos el archivo que vamos a utilizar. En este caso va a ser mi voz. Ahora lo voy a reproducir para que escuchen el ruido. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Bien, empezamos. Como pueden ver, hay un ruido que suena y por aquí hay claxon de un carro. Bien, eso es el que quiero eliminar. Ahora vamos a seleccionar una parte del ruido para que así el programa obtenga un perfil y lo pueda eliminar. Vamos aquí en esta lupita que dice más, vamos a dar clic para alargar el audio. Bien, ahora vamos a dar clic aquí y vamos a arrastrar el mouse para seleccionar la parte que queremos analizar. Ahora vamos aquí a efecto, reducción de ruido y obtener perfil de ruido. Bien, ahora vamos aquí para seleccionar todo el audio. Damos clic y se selecciona todo. Vamos otra vez a efecto, reducción de ruido. Ahora vamos a probar con estos parámetros predeterminados con los que ha venido. Le vamos a dar en vista previa. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Aún se escucha el ruido de ambiente, vamos a aumentar. Podemos escribir el número o podemos ir llevando esto hacia allá. Vamos a dejarlo en 20. Este le vamos a dejar en 10. Y este le vamos a dejar en 5. Ahora, vista previa. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Como pueden ver, ha mejorado, ya no se escucha tanto. Lo vamos a llevar a 30. Este a 15. Y este a 8. Vista previa. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Como pueden ver, prácticamente ha desaparecido. Lo llevamos a 40. Este a 20 y este a 10. Vista previa. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Como pueden ver, ha desaparecido el ruido ambiente. Ahora sí le damos aquí en aceptar para aplicar los cambios. Bien, ahora voy a importar el archivo original para compararlo. Vamos a silenciar este y vamos a escuchar el original. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Bien, empezamos. Ahora lo silenciamos y activamos el que hemos modificado. Lo reproduzco. Hola, hoy les voy a enseñar a cómo utilizar el efecto cambiar fase a un audio en Audacity. Bien, empezamos. Como pueden ver, ya no se escucha el ruido ambiente. Bien amigos, esa es la forma de eliminar el ruido de ambiente de un audio en Audacity. Si el video les fue de ayuda, espero le den like. Nos vemos hasta la próxima. Chao, gracias.